Oh, was ist denn da los? Oh, die Sunn. Oh, puh. Oh, gehn mer erst mal aussie, oder? Was ist denn da los? Oh, erst mal en Schluck trinke. Und e bissel was essen. Oh. Ja, Gott sei Dank. Oh ja. Oh, ist das gut. Oh. So. Ach, mache mer uns heit, fresse mer uns voll. Bokarolin. Bokarolin, genau. Howdy, schön, dass ihr wieder da seid zu The Forest. Wo ma schon sieht, ich war e bissel aktiv und hab e bissel Holz geholt. Und das werden mer heit verbrauchen. Aber jetzt muss ich da erst mal zumachen. Nicht, dass die auf einmal herumstehen bei uns. So, wie schaut's bei den Federn aus? Da sind Federn, da Federn, nein, da keine Federn, da sind Federn. Wieso sind dann da keine? Ja, wurscht. Mach mal zu. Hä? Wo sind denn die ganzen anderen hin? Okay. Blueberry Seeds. Ach, wenn ich voll bin. Aber ist dann ja sieben en Seed machen kannst, gell? Jetzt eins. Aha, wieso hat die dort so viel draußen? Interessant. So, auf alle Fälle, was tun mer heit? Wir bauen heit am Haus weiter, weil sonst hätt ich das alles wieder umsonst hergerichtet. Und da fangen wir jetzt einfach mal an. Und dann schauen wir mal, wie weit dass wir kommen. Heit wieder normale Folgenlänge. Obwohl am Mittwoch war, glaub ich, bei Forest eh normal. Bloß bei den ganzen anderen Sachen war gestern gekürzte Folgen. So. So, natürlich, leider können wir ja Zeitrutsche nicht hernehmen. Find ich leider schad, weil war echt praktisch gewesen. Hätt ma jetzt mal e bissel schneller irgendwo hin können. Leider ist es ja bei mir verbuggt aus irgendeinem Grund. Ich hätt's gern anders, aber ich kann's nicht ändern. Ich find's selber auch kacke. Also wenn's euch, würd mich drüber ärgern, wenn ich's dann hat's gern da. Ist einfach, ich find's einfach, ich weiß nicht warum. Nach der Staffel werde ich wahrscheinlich dann mal Forest deinstallieren und neu installieren. Vielleicht hilft dies. Falls irgendjemand Lösungsvorschläge dafür hat, kann er's mir gern in Kommentare einschreiben, weil ich weiß nicht, was ich noch ausprobieren soll oder halt besser gesagt überhaupt ausprobieren soll. Weil ich hab keine Ahnung, wie ich das tun soll. Ich hab keinen Plan, wie's dazu gekommen ist, dass es überhaupt verbuggt ist. Dann jetzt mal sagen, weil ich hab eigentlich nichts anderes gemacht als wie sonst schon immer davor. Haben wir da jetzt eigentlich fertig? Nicht, gell? Braucht man nur die zwei. Ui. Schauen wir mal auf. Jetzt glaub ich, müssen wir dann sowieso nach oben gehen, so. Ja, da braucht man noch fünf für das. Dann müssen wir einen Boden machen. Bin mal gespannt, ob wir das heit. Was ist denn eigentlich nur? Ach, unten. Ach, die hab ich auch nochmal gelöscht, gell? Ah, stimmt. Und wahrscheinlich werde ich auch da irgendwo ein Ding bauen. So ein Kran. Oder Aufzug, keine Ahnung, was das heißt. Hallo. Danke. So, jetzt haben wir doch wieder ein Stockwerk fertig. Und schon krass, wie schnell das eigentlich geht, so, gell? So, jetzt haben wir drop den Shit raus hier. B. Custom Floor braucht man. Custom Building, Custom Floor. Ja, heut aus. So war das, gell? Nochmal Custom. Mein Gott, ich vergess das jedes Mal wieder. Das schaut auch toll aus. Ich glaub, dass ma das sogar fertig kriegen könnten. Wie viel braucht ma da? 9, 15. Ich glaub, das kriegen ma fertig. Also, mir schaut's schon so aus. Da rum geht wieder der Wind, hey. Als war keine Wand dran. Das ist manchmal so unlogisch. Der rennt da auf, als war das da Ding, gell? Irgend so Attraktion oder so. Oder Schnelligkeitswettbewerb. Und unten müsst ma fast einmal noch so eine Mauer, entweder mir reißt ma das alles nochmal ab. Vielleicht mach ich das einmal Ding. Also, wir schauen auf alle, hallo? Wir schauen auf alle Fälle mal, wie's ausschaut vom Ding her. Was machst denn du jetzt? Ich wollt doch nicht. Hab ich jetzt schon wieder eins auf, jetzt hab ich schon wieder angenommen, gell? So, jetzt halt. Hallo. Hallo. Danke. So, jetzt. Wir wären jetzt auf 2, 5, 5, 9, 12. Ja, das wird, also das obere wird auf alle Fälle fertig, der Boden jetzt halt. Und recht viel mehr wollt ich eigentlich gar nicht machen. Das wollt ich mir so aufgeben. Dann machen wir noch ein Stockwerk und dann, da würd ich mal sagen, dann kommt schon die Decke, das Dach, mein ich. Vielleicht noch ein bissel an Dachboden rein, aber mal gucken, wie's dann ausschaut, weil ich das tue andersrum. Also es tut mir leid, wenn das jetzt die ganze Zeit hin und her ist, aber so ist es halt, gell. Also fertig kriegen tun wir's auf alle Fälle, das ist schon mal gut. Weißt du, da muss ich mir direkt überlegen, was wir da noch tun. Ja, vor allem, schauen wir dann einfach mal runter. Hallo, der wird jetzt mal aufhören. So, ich brauch jetzt nur fünf. Ja, das kriegen wir fertig. Boah, was ist denn los, hey? Beruhig dich doch mal, hey, du Scheißwind. Nur wenn ich da aufgehe jetzt. Ja, jetzt stell dir vor, du müsstest dann noch schlafen. Du bist ja hie dann. Du bist nicht ausgeruht, sondern hie. Mal so. Und dann fangen wir dann auch noch um. Wenn wir den ausgeklärt haben und dann. Krass. Du kommst gar nicht so auf, gell? So krass. Drei noch. Zweimal G. Nee. So, jetzt braucht man noch einen. So, und jetzt braucht man Hole Cutter. Hole Cutter, Hole Cutter. Hole, Hole, Hole Cutter, Hole Cutter. Ah, da können wir nicht hin. Das ist wieder was. Wird das? Was möchtest denn? Mei, da stehen wir wieder mit dem Ding aus, gell? Stimmt, ja. So, da muss man jetzt, mein Gott. Auf das hab ich wieder gar nicht denken. Auf das hab ich wieder gar nicht gedacht. Da steht nämlich das Ding so weit außer. Das war beabsichtigt, mehr oder weniger. Da muss ich Treppen dann hin. Tja, dann muss ich da Treppen, die ersetze ich natürlich während meiner Nicht-Aufnahmezeit. Vielleicht macht ma das nachher im Stream dann. Falls ma's net gemerkt hat, ich stream grad net, weil ich jetzt grad Ding, wie viel braucht ma da? Nein, das kann ich wieder wegreißen. Verdammt, hey. So ein Kack. Das hab ich grad gar net geschaut. Mein Gott, hey. Mein Gott. Komm. Das ist so schwierig. Jetzt halt, oder? Acht. Haben wir acht noch? Ich glaub net, gell? Haben wir bloß sieben. Ja, wir haben bloß sieben. Einer fehlt da noch. Den hol ich dann, wenn wir Ding, wenn ich Zeit hab. Ja, bloß noch einer jetzt. Genau. Ja, hallo, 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 hallo. So, da fehlt jetzt noch einer. Den macht ma dann, wenn ma wieder einen Stream irgendwie so einfach drin haben. Genau. So, dann schauen wir noch kurz obi. Und schauen wir, was wir jetzt, also die drei Blaupausen, da können wir wegmachen einmal dann. Die, wo jetzt noch vor die Spikes da stehen, ich werd wahrscheinlich das ganze Ding wegrammen. Da tät ich jetzt mal sagen, weil's einfach nix bringt, also ich werd das anders machen. Entweder macht ma, wenn ma jetzt doch irgendwie einen schnelleren Weg brauchen, dass ma so von dort nach da kommen, da Zipline anscheinend immer noch nicht geht bei mir. Wenn wir das da unten jetzt wegreißen, die können wir sowieso anders auch hin. So, da. Was mit euch? Was da ist? Jetzt machen wir mal die da unten weg. Ach ja, was ich jetzt auch gemacht hab, ich hab jetzt das auf Kurzanwahl. Hä, warum ist denn die rot geworden? Bin ich im Kampf gewesen, ohne dass ich's weiß mit der? Interessant. Ich hab mit der nix gekillt eigentlich. Interessant. Ach, die haben wir da gar keine Totems jetzt, okay. Ich hab wieder geschnetzelt, hey. Bis zum Gehtnimmeh hab ich da geschnetzelt letztes Mal. Das weiß ich noch. So, jetzt einmal schnell Demolition Mode machen. Gameplay. Ach, ist schon. Jawohl. Die ist um einiges schneller als die andere. Dem her. Krass. So. Wir müssten jetzt grad leise sein. Weil da grad einer rumstiefelt. Is irgendwie schon a Witz, dass die di sehn, obwohl du eigentlich hinter der Ding bist. Wart mal, ich wollt kurz was schauen. Ah ja. Schauen wir mal so ein bissel durch unsere Spalte da durch. Da steht der einfach bloß irgendwo. Hä? Schauen wir mal. Kann man so im Prinzip riskieren, weil so is eigentlich eh wurscht. Aber is er jetzt noch da? Oder net? Ich erinner mich grad net. Hä? So. Das muss, glaub ich, eins gewesen sein, oder? Soweit ich das noch weiß. Bauen wir das mal. Hallo? Das tät ich gern abbauen. Yeah. Das kann man von mir aus so stehen lassen. Ich muss wissen, ob die da aufkommen, durch das, dass ich da was eingebaut hab. Weil die nämlich ja schon ein paar Mal herumgestiefelt haben. Wenn man mal unseren Schatten so sieht, so, oh, Schulterklappen aus Knochen. Komplettkörperkostüm aus Knochen. So. So, wie macht man das jetzt? Eventuell, ich weiß net, ob das geht. Wahrscheinlich ja net, wahrscheinlich kann ich da. Obwohl doch, ich kann eine Selfmade-Brücke umbauen, gell? Ich kann so hier bauen, so Plattformen kann ich bauen, mit denen ich dann umgehe. Aber da muss ich mal um, da schauen wir kurz mal um. Da mal kurz eaten. Da müssen wir wieder ein bissel Kalorien aufbauen. Dann bauen wir nämlich ganz schön ab durch das. Ist mir mal aufgefallen. Ah ja, das muss ja noch her. Dann machen wir da so. Mit das B. Plattform. Danke. Mein Gott, ey. Der wird jetzt gar nicht mehr auf, ey. Ey, tut mir leid, jetzt muss man nochmal auf, ey. Mein Gott, ey, da rutscht da runter und dann kommst du nimmer auf, ey. Ah, ich kann keine Rocks mehr aufnehmen. Das sollt man vielleicht auch mal noch bauen, nochmal so einen Rockbehälter. Weil die liegen da rum wie nochmal was. Halt das drin. Mit da um. So. Mir is irgendwie aufgefallen, mir machen immer so Folgen, die wo circa en Tag han. Mir aa schon mal aufgefallen. So. Sieben Logs braucht ma dort. Dann dät ich mal sagen, gehn ma kurz mal obi. Und dann macht ma da mal so a Ding um. So a bissel. Schauen ma mal einfach, wie das da unten hiehaut. Ich weiß aa net, wie hoch das da is. Das is das Problem. So, okay. So muss es sei. Mal. Machen ma's lieber so. So. Es is zwar niedriger, mir braucht ma sowieso a bissel Weg. So. So, wie schaut's jetzt aus? Das is so, so. Dann mach ich da en Weg da um. Also da, wo jetzt das Ding, wo jetzt das Feuerzeug is, da um, macht ma en Weg. Ey, da hab ich's, glaub ich, noch nie so stief hinsehn. Dann bauen ma uns da a Mauer hie. Dann kenne ma da noch a bissel a Base bauen. So Außenpost mehr oder weniger macht ma da. Dann kenne ma a bissel mehr Holz farmen, dann kenne ma da den ganzen Wald abtun. Und jetzt wird eh Nacht. Dann geh ich jetzt auf und schau mal, ob ma schon schlafen kennen. Und wenn net, dann tun ma noch a bissel. Komm schon. Sagt er, wenn die jetzt zu mir einerkommen. Hä? Ach, da unten stehen se. Zu 100. Ich hab eh das meiste schon weggerissen, das is ganz lustig eigentlich. Die han jetzt einfach stehen geblieben da, gell? Die kennen mich gar net gesehen haben. Das is manchmal so ein Witz. Jetzt han se mich schon so a bissel offen, gell? Ja, schlafen kenne ma aa schon. Ja gut, also, lasst ein Abo da, wenn's euch gefallen hat, und lasst einen Kommentar da wegen dem Zipline-Bug vielleicht, falls ihr's wisst. Also, hawidere, bis Montag.